Burada öncelikle irademize kayyum atayarak 8 yılı aşkındır zindana atılmış olan Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Sayın Bekir Kaya'ya buradan selamlar yolluyoruz. 2019 seçimlerinde büyük bir başarıyla Büyükşehir Belediyemizi tekrar kazanarak ama yine yerine kayyum atanan, bugün sürgünde olan Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Sayın Bediye Özgökçe Ertan'a selamlar yolluyoruz. 5 yıl boyunca hiçbir şekilde mücadele alanını terk etmeyen, bugün partimizin kendisine başka bir görev veren Sayın Mustafa Avcı'ya selamlarımızı yolluyoruz. Saygıdeğer halkımız, biliyorsunuz önemli bir süreçten geçiyoruz. 25 yıldan bu yanadır İmralı cezaevinde tecrit altında tutulan Sayın Abdullah Öcalan, ve 3 yılı aşkındır hiçbir şekilde ailesiyle, avukatlarıyla görüştürülmeyen büyük bir hukuksuzlukla karşı karşıyadır. Biz şuradan ifade ediyoruz ki tecrit politikaları çözüme hizmet etmiyor, çözümsüzlüğü derinleştiriyor. Bu amaçla bugün Türkiye'de bütün cezaevlerinde başlayan açlık grevleri buradan selamlıyoruz. Bugünden itibaren bu salondan başlamak üzere her gün sokaklarda olacağız, her gün köylerde olacağız, her gün meydanlarda olacağız. 31 Mart'ta bunun zaferle sonuçlandıracağız. Saygıdeğer halkımız, biliyorum bugüne kadar ortaya koymuş olduğunuz iradeyle bunu aslında ispatladınız. Ama bir görevimiz daha var. Hep beraber siz bize şu sözü veriyor musunuz? Van'da 14 belediyenin 14'ünün kazanmanın sözünü veriyor musunuz? O zaman bugünden itibaren, bu andan itibaren sokak sokak dolaşarak başarılı olmanın müjdesini veriyor musunuz? Biz de size söz veriyoruz. Buradan hem DEM Parti il örgütü olarak, hem ilçe örgütleri olarak, hem Demokratik Bölgeler Partimizin il ve ilçe örgütleriyle, kurumlarımızla beraber biz de size söz veriyoruz. Bu andan itibaren 31 Mart'a kadar bize durmak yok, çalışmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz. Başarana kadar biz başaracağız. Daha jî namzedên hevşaredariya bajarê mezin a Wanê. Birêz Abdullah Zeydan. Birêz Neslihan Hizmet Piştî dizanin gava dê hevserokê me jî got. Em pişt û 20 soyekê Adarê dema em diçin wir em ê pêşiyê da keda hevalên xwe yên Bekir Kaya, ya Bediye Özgökçe, ya Mustafa Avcı, ya Rojbîn Çetîn, ew ê koberiya me têkoşînekî vir meşandin. Em ê keda wan destê wan gaspçiyan da derê xwe û keda wan azad bikin. Piştre em ê karê xwe bikin. Em ê çi bikin? Bi felsefeya jin jiyan azadî ve bi paradigmaya hevjiyana azad ve bi pergala hevserokatiyê ve dîsa bajarê xwe bi rengê jinê ve bi rengê ciwantiyê ve bi rihê ciwantiyê ve em ê dîsa saz bikin, em ê axa xwe welatê xwe ji wan qirêjan da paqij bikin. Gelê me yê hêja ji bo vê pêşwaziya me ya dilgerm jî ya bi coş jî em spasiyê dikin. Ev ê pêşwaziyê wek hevserokê me got mizgîniyek jî da me û gotinek daxuyaniyek jî da me. Eger destûra we hebît em vê daxuyanê ser navê we. Em dikarin bikin. Ev daxuyanî ev e, peyamekê dide van kayyumê AKP'lê. Dibêjît kin bi cê xwe xirkin, bi olê xwe xirkin 45 rojê we mayne. 45 rojê we mayne ev şaredarî ev şaredarî dîsa dê bibin şaredariya gelê me. Belê gelê me yê hêja. Îro ke 82 roj e zarokên me, kurên me, keçên me ji ser tecrita Birêz Öcalan û azadbûna Birêz Öcalan ya fîzîkî û pirsgirêka Kurd aliyê demokrasiyê ve çareser bibe greva birçûbînê daye destpêkirin. Eynî hosan dayikên me yên aştiyê jî û zarokên xwe xwedan biderkevin nobeta edaletê dayîn destpêkirin. Her du milan jî ji bo piştevaniya van daxwazane ji bo ku ev daxwazane aliyê desthilatdariyê bên pejirandin du milan da jî meşa azadiyê hevalên me dayîn destpêkirin. Bersiva ve jî bersiva vê qespa ve jî van direvêt ve jî suhiyekê adarê bi xurt binetin. Aliyê xizmetê de gelek pirsgerek hene em nikarin gelek wextê we bînin vane bînne ziman ser îmarê bigirin ser pirsgerîkên hatin çûnê ulaşımê bigirin ser em bêjin bêkariyê bigirin taybet jî aliyê civanan ve em tevayê pirsgirîkan em dizanin. Ji bo çareserkirina kirina vê jî em bi hev re em heme heval gel gelê xwe gel meclisê xwe meclisa jinan meclisa civanan gel saziyên xwe yê sivîl yê demokratîk em ê rûnên birînên xwe bi hev re em ê tedawî bikin. Baweriya me gelê me heye em carek dijî bo wê pêşwaziya we ji bo wê xwedan derketina we em ser newê tevay hevalê xwe spasiyê dikin me piçekê jî belkî dirêj jî kir qusirî nenêrin hûn carekî ser serê me hatîne serkeftin ya me ye serkeftin ya gelê Kurd e.